иансыдырҵа, ҩбаҟа-жәа сҳәарц сҭахуп. Сара аӡәы изымдыруа здыруеит сҳәаӡом, аха 81 шықәса зхыҵуа сара уажәшьҭа избахьоу рацәоуп. Убри избахьоу аҟынтәи акы-ҩба-жәа абраҟа шәасҳәар сҭахуп, аҳаҭыр зықәқәоу. Абраҟагьы ажәақәак анысыԥсалеит. Убри ажәақәа ианысыԥсалаз убырҭ рҵакқәа шәасҳәарц сҭахуп. Шәгәы анԥысҵәо иаразнак исашәҳәар, ацәажәара саҟәыҵуеит, шәхаҵкы сцеит. Агәабзиара шәоуаап, агәабзиара шәыманы еснагь шәеидтәалалааит, ҳбызшәа мыӡуа, ҳбызшәа ԥхьаҟа ицо, аихаҵгылара ҳаманы, ҳшаԥсацәоу еихаҳҳауа ҳаанхо Анцәа иҟаиҵааит. Сара аԥсуа бызшәа сахцәажәар сҭахуп, шәхаҵкы сцеит. Аԥсуа бызшәа 4-5 нызқь шықәса зхыҵуа бызшәоуп. Ишырҳәо ала, адунеи ашьапы ианықәгылоз, убысҟан ҳа ҳауп ҳәа ирылагылоз жәларын аԥсуаа. Зынӡа еиҵысхыргьы сҭахым, аха убри аҟынтәи иахьа аԥсшәа, шәхаҵкы сцеит, абри ахәыҷы ԥшьымз-хәымз зхыҵуа, игыргыруа, анапкра зҭаху дышыҟоу еиԥш иҟоуп ҳбызшәа. Аҩны аҳәара ҳаҟәыҵит. Аусурақәа рҿы уи зынӡа иаҳҳәаӡом. Аԥсшәа абас икәынҭхә бызшәаны абас ала иҟалеит. Аҳаҭыр зықәқәоу, аԥсшәа еиқәҳархарц ҳҭахызар, ҳара иаҳҳәалароуп, шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, аҩнаҭаҿы ирҳәалааит ҳәа. Аҩнаҭаҟны, шәхаҵкы сцеит, изларҳәои, ани иаби аԥсшәа рзымдыруазар? Убри аҟынтәи сара сгәанала, са сгәаанагароуп исҳәо, абаҳчақәа рӷәӷәатәуп. Абаҳчақәа рҿы убра арҵаҩцәа иҟақәоуп. Ҳара уи азы ҳахҵәаӡом. 100-100 мааҭ аԥсуаа еилаԥсаны абаҳча хадацәа ирзаҳкыр, убраҟа хәыҷык русурақәа еиӷьны иҟарҵо иалагоит. Ԥсышәала идырцәажәоит, ԥсышәала идыркәашоит, аихаҵгылара зҳәаз еиԥш убас иҵегьы. Убри аҟынтәи сара аԥсшәа аиқәырхараҿы са сгәаанагароуп исҳәо, иаанханы иҟоу мацара абаҳчақәа роуп. Шәхаҵкы, ҳәарас иаҭахузеи, аҩнаҭа, амҩа, зехьынџьара. Даҽакгьы исҳәарц сҭахымызт, аха ишәасҳәоит. Уажәшьҭа иҵуеит 25 шықәса раҟара. Аӡлагараҟны Беслахә арха сылбааит. Убраҟа аԥсацәа 15-ҩык раҟара, 20-ҩык раҟара, абас амзаҿа еиԥш игылоуп, рыгәҭа иахыганы иааргаз Орден Қардаа дгылоуп. Орден Қардаа ԥсышәала ацәажәара даҿуп. Арҭ саԥсацәа зегьы гыршәала ацәажәара иаҿуп. Абри Орден Қардаа пату иқәаҳҵоит ҳәа. Ҳара пату рықәаҳҵоит егьырҭ амилаҭқәа ҳәа ҳшаҿу игәамҭаӡакәан ҳара ҳбызшәа аӡуеит. Орден аҳаҭыр зқәу сҳәан, аа, баба, иҳәан. Уара абрак сзеилымкааит, шәуа иаԥсуоу дарбану сҳәан. Рауль, сара, баба, аԥсшәа сҵар сҭахуп, арҭ ируам, иҳәеит. Избан, арҭ иҟаз зегьы Орден Қардаа ипату қәҵара акәын изҿыз. Убри апату қәҵарала ҳара ҳбызшәа алаӡыр ауеит. Убри аҟынтәи ушьапы дақәԥалозаргьы даҽа милаҭума, даҽаӡәума, са исыздырам, дарбанзаалакгьы зехьынџьара ҳбызшәа амҩа амазароуп. Аиҳабацәа ахьтәоу, амаӡаныҟәгаҩцәа ԥсышәала ицәажәазароуп аӡы кылымсуа. Уи обязательно иҟаҵатәуп. Нас, иаҳҳәап, ҳара арзаҳалоума, ҟазшьарбагоума, убас иҵегь иҟоу, иаҳаҩқәоу, закә азы иҳамҩуеи ҳәа сшәазҵаауеит, шәхаҵкы сцеит, урысшәала ҳаԥсацәазар. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, Очамчыра араион, Тҟәарчал, Гәдоуҭа, абри аус еилыргоума, даҽакоума, делопроизводство ҳәа ҳазышьҭоу, Сгәанала, уашьҭа зынӡа ауардын хышәҭаанӡа уахь ииасуп ҳәа сгәы иаанагоит, шәхаҵкы сцеит. Агьырахь, аҿиара, агәабзиара. Ишԥаҟоу иахьа ҳаԥсуа жәлар ргәабзиара? Ҳәарас иаҭахузеи, егьырҭ амилаҭқәагьы чмазаҩуп, аха абри азҵаара аҳаҭыр зықәқәоу сара даара ибзианы издыруеит. Изыздыруагьы сара сахьагроному акәӡам. Хәыҷык убри агәабзиара садҳәалашәа сыҟоуп. Убри аҟынтәи аҳаҭыр зықәқәоу. Ҳҿар шԥаҟоу иахьа? Ахшара дроуам, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа изыхҟьои? Рыҩныҵҟа былны иҟоуп. Избылызеи ҳәа сшәазҵаауеит, шәхаҵкы сцеит. Избылида? Адунеи аҟны иааҭрыжьуа хәшәыс иааҟоу зегьы Аԥсныҟа иааргоит. Ари ахәшәқәа иаарго, шәхаҵкы сцеит, ари бысҭам, ари хәшәуп. Ари ишахәҭоу еиԥш ахархәара анаиулак, ауаҩы иҩныҵҟа дабылуеит. Иаҳҳәап, абра иааргон, аҳаҭыр зықәԥо сара еиҵысымхцәазааит. Иаҳҳәап, симазин ҳәа иааргон. Абри иҩныҵҟа идақәа былуеит. Дымҿио дҟанаҵоит. 25-40 шықәса ҵуеит уашьҭа иара аҭыжьра, адусҭгьы асимазингьы иаҟәыҵит. Ԥшьбаҟа шықәса ҵуеит Аҟәантәи сшаауаз, маҷара уанырлак, арӷьарахь уахьылбаауа, убраҟа сыԥшызар, 10-ҟа тонна асимазин шьҭоуп. Аҳаҭыр зқәу, ари закәызеи иааугеи, ари ҟалома сҳәан, народ просит, иҳәеит. Уара, народ-то не знает, что это такое. Аҳәаа изахрыжьуеи? Ажәлар зыхьчо, иҳамами аусурҭақәа, изахыламԥшуеи, шәхаҵкы сцеит. Убысҟан убри симазин аарыхра ианаҟәыҵ, убысҟан адусҭгьы аарыхра иаҟәыҵит. Адусҭа, аҳаҭыр зықәԥоу, ижәдыруа шәгәы ԥысҵәар сҭахым, аха ауаҩы ицәа ианалало, 25 шықәса ицәа иамӡом, ишиашоу ихшыҩ аҟны ицоит. Шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ауаҩы ицәа-ижьы иалымшо ианалагалак, нас она вызывает беломышечную болезнь. Иаҳҳәап, Ридомил Голд ҳәа иҟоуп, иахьа Аҟәа аџьармыкьаҟны шәнеир, зегь раасҭа аҵиаақәа зхәышәтәу ҳәа шәарҳәо. Аиаша ҳҳәозар, Ридомил Голд иахәышәтәӡом. Она облучает растения. Убри аҟазшьарбага аҟны иаазхәогьы изҭиуагьы ирыздырӡом иара закәу. Абри газеҭк нарҳәы-аарҳәны аҟара иҟоуп иара аҟазшьарбага. Убра агәҭахьшәа убыс иануп, аҳаҭыр зықәԥоу, шәара ара зегьы адырра змоу шәоуп. В ней содержится опасное соединение онкоаллергенного свойства. Абри исҳәақәо зегьы дыҟоуп Лиосик Аиба, Федиа Ҭарба дыҟоуп, ауниверситет ақыҭанхамҩа акафедра аусуцәа ыҟоуп, исҳәо иашамзар, Рауль Бганба иқәрахь днеихьеит, пату зқәу уаҩуп, аха ииҳәо иашам ҳәан, убраҟа ирҳәа. Аргама ҳажәлар рнырҵәара ҳаҿуп. Ҳанбаҟәыҵуа, шәхаҵкы сцеит, ари? Убри аҟынтәи, абра еиҵысхуеит сажәа, аха саҭашәымҵан, капитан милициа Гогиа акитель шкәакәа ишәҵаны, дыԥшӡаӡа, аԥсуа теледырраҭараҟны иуҭра ҳдырбоит, уа ажурналист днеизар акәхап, сара Ридомил Голдала, иҳәеит, суҭра схәышәтәуеит, ас помидорқәа ыҟан, абранӡа иҟоуп агылара, метрак, метрак бжаки иҟоуп, абри иасы жәамш иақәсҭоит ҳәа ус иҳәеит. Ари иасы жәамш иақәсҭоит иҳәеит, уи пату зқәу уаҩуп, аха адырҩаҽны аԥсуа теледырраҭараҟны аҟаза бзиа, ақыҭанхамҩа аусуҩ дыҟазҭгьы, ари Гогиа дуаҩ бзиоуп, аха ииҳәаз абри ҟанаҵоит, абри ҟанаҵоит ҳәа зҳәо, ҳара ҳагозаргьы, иштат аартны аԥсуа теледырраҭараҟны, шәхаҵкы сцеит, ауаҩы дтәазароуп. Уашьҭа сиасуеит аусурахь. Иҟалеи, аҳаҭыр зықәԥоу, аԥсуаа абжеиҳараҩык Аашьацәоума? Иаашьацәаӡам, аха аӡәы амашьынаныҟәцара иҭахуп, аӡәы аслесар иҭахуп, аӡәы ақыҭанхамҩа иҭахуп. Абарҭ ииҭахқәоу аартымзар аусурҭа иеиӡом. Нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла дыҿиаа деизҳааит ҳҳәеит. Уара, ҳара абыргцәа ҟәрышқәак ҳауеит, аха хҩык-ԥшьҩык ахшара зауз ақәыԥш, аусурҭа имаӡам, ирҿеиҵо ҳәа сшәазҵаауа. Сыжәбара дҭалан ишибоз баргьы акагьы иасҳәаӡом, избанда? Усгьы ицхраатәуп уара. Аус абеиуа? Иаҳҳәап, абра Кәтоли Ҭоумышьи рыбжьара 150 гектар ачаи рҭақәоуп. Уи агәабзиара иауаат еиқәзырхаз, ҳара егьи зегь ҳагәҭасит. Уи зегь еиқәхазгьы 100 000-ҩык русурҭа ҳамазаарын иахьа. Убри ачаирҭаҿ иаҿқәоу уаа бзиақәоуп, аха ишахәҭоу аус аадырулаӡом. Убри аус ишахәҭоу аадулара раҳәатәуп шәхаҵкы сцеит. Ачаи ахаҭара аазырԥшуа танин ҳәа иҟоуп, ҳаԥсуа чаи 14% алоуп. Аха дара аҿыхра ианалаго ҵыԥх убра снеин избеит сара. Танин зынӡа иалаӡамызт, ииӡуеит уи. Уи нас еиҵысхыр изышәҭахуи, изхысҳәаауа, убри аус адулатәуп, 75 тонна рҟынӡа аселитра рзоужьтәуп, ирыцхраатәуп, ишыҟаҵатәу раҳәатәуп, аха дара рымчалагьы уи иахәаӡом. Мчыбжьык 10 мш инахыслак атанин 0 аҿы инеиуеит. Нас иааҿухуа зегьы гәамоуп. Агәам изҭахыда аҳаҭыр зықәу, иахьа ауаа ҟәышқәоуп, априборқәа рымоуп. Ус иалӡом. Ҳашԥарзыҟоу ҳара Ҭырқәтәылантәи мамзаргьы Сириантәи иаауа ауаа? Ҿырԥштәык шәасҳәоит, Ардал Ашәбеи Кәаӡбеи. Абра Кындӷ адгьыл 15-18 гектар рҭеит. Са сҵаарц сҭахуп, иԥсы ҭазар, убри рызҭаз. Иара иҷкәын убри ажьаҳәырҭа ииҭоз. Ҭырқәтәылантәи шаҟа шәҭаху иааргеит амаҭәарқәа, ашланг, атрактор, апогружатель, аԥш ларҵан ҵаҟа ицеит, аҟәыд ларҵан ҵаҟа ицеит, изакәызаалакгьы акы аламҵан. Ԥшьынтәҟа, хәынтәҟа убра снеихьан, ахәынтә раан саннеи, абра итәоу зегь шәымцан. Вианор Қацәба дынхоит Беслав, Аҟәаҟа ҳашцоз уара. Сгәы снархьуеит, абраҟа Ҭырқәтәылантәи иааз дҭаԥшхьеит, ҳҭаԥшып ҳәа снеит. Арҭ хыхьала аҳадгьыл ирырҭаз акагьы аналымҵ, ажра ҭыржаазаап. Урысшәала ишәасҳәап, до материнской почвы. Материнская почва ԥсуп уара. Иҭыжаан 40 сантиметра акапуста, акьантыр, акәабашьиа, аҳагәырзаҭ, аиҭаҳаҭәа издыруада, ҵаҟа иаурҳәан, ҵаҟа еиҭарҳазар? Аҩыџьагьы ԥсит. Ҳа ҳауп изшьыз. Аурыс иҳәашьа иҭаху преступление шәхаҵкы сцеит. Издыруада абри аибашьра ахьцо уажә Украина? 2 метрак иужыргьы адгьыл еиқәаҵәа ааԥшуеит. Ара 10 сантиметрак нахыс адгьыл ԥсуп. Убри адгьыл зуҭо ма аҟазшьа шыҟоу иоуҳәароуп, ишыҟаҵатәу иоуҳәароуп, уидгылароуп, абра унха, абра иҟаҵа ҳәа иуҭеит, аха абар ирзаҳуаз аҩыџьагьы наҟ иԥсит. Рыԥсаҭа бзиахааит. Ас ҳара акагь ҳалҵӡом, шәхаҵкы сцеит. Абраҟа Заур Гынгьы дтәоуп, уара убрахь издыруада ажәак урҭозар? Абри аус еилыргара, делопроизводство ҳәа сеиҳәеит, абра дтәоуп, уара убри иҳәеит, ҳаламгаӡо ԥсышәала иҳәеит, уа хәыҷык сахцәажәеит аха. Убри ахәыҷы игыргыруа иҟоу еиԥш, ҳбызшәа гыргыруеит, аха агхагьы ҳаҩып, аурыс иҳәашьа ошибкагьы ҳҭап, иагьагхақәа ҳҭаргьы ҳалагароуп аԥсышәала, уаламгар ахаангьы иара ҟалаӡом. Аманшәалара Анцәа ишәиҭааит, иҵегьы исҳәо, исҭахқәоу рацәоуп, аха шәаамҭа рацәак изгом, саҭамзааит, шәгәы ԥысҵәазаргьы агәабзиара шәауа, шәманшәалахап.